Vawleicung i ṭih a nung cemmi cu zeidah si ti cun thih hnu i auh fate a mit a ṭhepmi, auh fate pawi timi a chawnmi ruak cu ka hmu bal lo nain um saruak ka ṭih bik bak cu si. Mi ruak hi pua law na puak pa ah khan a tolh ah khan amah te khan na hngawng khan dik sa na vang a vang na khan na ke khan in in kal sa law cu bantuk mi ruak puak cu ṭih a nung taktak ding si. Mi ruak cu te an thi ah hin anmah an sining te nan i dawh. Cucaah cun nan zong na thih te tikah hin techia tein rung thi te. Na thih ah hin voikhat na thih te tikah thihnak na ton tikah ṭha tein rung thi law nan nu nih kan pa kawi pa an ti zongah run kawi te hlah. Na hawi a si siah cun Vawlei cung ah ṭih a nung cemmi cu thih hnu i nupi le aw a thei thulhmi, hniang aw a thei thulhmi ruak cu ṭih a nung. Kannih Laimi cu mi dawt kan thiam lo tuk i kan nupi le he kan zual i USA phak hnu dawt in an thiam deuh rua te ka ruah i Laitlang lam bang cu dawt hi an thiam lo tuk i an va le hi pum in kal tikah khika khan an pa kal ahcun an nu nih khan hla naw ti khin a si. An pa nih hah deuh lawng si le a step kha nawh to ve lai. Kawl ralkap kal bak in Laitlang lei kan nupi le ka kal si. Ban i tlaih i si lo si le artlang te zong a kal i bia ruah pah zong um hlah. Ai thei lo bantuk bak in hin va le kal hin nupi le ra deuh hen ti zong o kal ko na kal na kan kan zoh ko cu tiah. Khualtlawn kan tlun zong ah khin ei kha nan tlung maw ti sawhsawh. Tlaih ve le si maw ti zong um ve hlah. Cik cik le lau lau le rak dok tlaih zong um hlah. Kan nupi le hi kan in inn hna i si. Cutluk cun Lai nupi hi dawt a thiam lomi, ai hlam thiam lomi kan si. Ka dawt te ti zong thiam bak hlah. Ka ca ti zong hmang nan nu nih ka ṭa an ti bal ma? An ti ko ti. Nang ta an ti ma? A ka ti bal lo ma kha a fiang. Na ti mi man kha ka zum sa sai lo. A chan ta nan nu nih ka ṭa an ti bal ma? Okay. Nu le va hi khua kan sak chungah hin biathlum bik kan ngeihmi vialte hman dih ding si. Nan Laimi cu kan i chia i zeitik ca dah kan hman ti cun thih ni. Hi kan vung thi ciammam i pa canaw ti vialte chuak, nu canaw, pa canaw, ka ṭa aw, biathlum vialte kha bia kan theih khawh ti lo hi a chuak. Maw kan pa na fale hin in ma khua kan lung sak lai. Maw kan pa ta cano nu cano nu ka ngei lo hi na hngal lo maw? Hi na fano tete hi ho nih dah a hung tho law na kan ruah kho ko maw? Mi ṭhalo pa. Mi ṭhalo pa hei ti duhmi cu kan zawn na kan ruat lo tuk i tuan tuk kan na thi ti nak khi si mu. Mi zawn ruat lo pa, mah zawn lawng ruat pa, zeitin dah na fale khua kan sak khawh lai ka ṭa? Cu na ṭah lio ah cun kan pa na ti lio ah nan pa kha hung tho sehlaw kan pa hung tho ti i a autu nu kha khoika dah phak lai cun ruak hum vialte kha a per dih hna lai. Zeicahtiah cun mithi cu cawl ti phung a si lo, cangh ti phung a si lo. Kan thih cang hnu ah cun dai tein kan nupi le nih ka ṭan kan ti zongah hoi ti bak hlah, hung tho ti zongah tho ti bak hlah. Kan pa nizan timi a sa dah kan cawkpiakmi hi pawm thum lawng pei ma hmok na hmawm rih ko cu. Hung tho ti zongah tho duh bak ti hlah. Nang cu Jesuh khamhnak thawngṭha na co i cross i na thih hnu zongah khan na cawl peng, guak na ban peng, Satan nih a lo fate na mit na keu, na mit sir in na bi, a cu tluk ruak dawh lo cu. Cucaah cun kan pianthar cang hnu i sualnak ca kan i hman lengmang mi zei he dah kan i lawh ti cun ruak kan si hnu i kan cawl lengmang he ai lo i. ṭih kan nung taktak ti hi nan sinah chim ka duh i Biakam Thar i thawngṭha zumh ti cu cross ah ka thi ti i fian khi si. Aw, Jesuh cu an thah i Rom nih Rom ralkap nih a hnak an chunh i nithumnak ah a tho hei ti event pakhat khat hei zumh khi si lo. Jesuh thihnak bak hi Pa nih keimah thihnak hi a cohlan caah keimah hrimhrim hi cross ah khenhchihmi ka si ti i fian. Jesuh thihnak le dirhmun hi keimah dirhmun bak a si ti i fian khi thawngṭha zumh cu a si. Thawngṭha kan zumh ah hin kanmah hi kan thi, kan thih bak ah hin kan nung. Cu kan nunmi nunnak cu kanmah si loin kan chungah ummi thlarau tu kha a si ti hi Biakam Thar zumh ning nizan ka chimmi kha tawi tein ka vun nolh ta a si.